Helo a chroeso i'r Oedfa Ddigidol. Enw i yw Guto Llewelyn, rwy Gweinidog yn ardal Hendygwyn, a diolch am y cyfle i gyflwyno'r Oedfa Ddigidol. A daw'r darlleniad o fengi lyc, pennod 23, adnodau 32 i 43. Daeth bwyd ag eraill hefyd, dau droseddwr i'w dienyddio gyda Iesu. Pan ddaethad i'r lle a elwir y benglog, yno croeshoeliwyd ef a'r troseddwyr, y naill ar y dde a'r llall ar y chwith iddo. Ac medda Iesu, o dad, madda iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. A bwriasant goelbrennau i rhannu ei ddillad. Yr oedd y bobl yn sefyll yno, yn ei gwylio. Yr oedd aelodau'r cyngor hwythau yn ei wawdio, gan ddweud, fe achubodd eraill, a chibed ei hun os ef yw Meseia Duw, yr etholedig. Daeth y milwyr hefyd ato a'i watwar, gan gynnig gwin sir iddo, a chan ddweud, os ti yw brenin yr Iddewon, achub dy hun. Yr oedd hefyd ar ysgrif uwch ei ben, hwn yw brenin yr Iddewon. Yr oedd un o'r troseddwyr ar ei groes yn ei gablu, gan ddweud, ond ti yw'r Meseia, achub dy hun a ninnau. Ond atebodd y llall a'i gyryddu. Ond nid oes arnat ofn Duw a thithau dan yr un ddedfryd i ni, a mae hynny'n gyfiawn oherwydd heiddiant ein gweithredoedd sy'n dod i ni. Ond ni wnaeth hwn ddim o'i le. Yna dywedodd Iesu, cofia fi pan ddoi i'r deyrnas. Atebodd yntai, yn wir rwy'n dweud wrthyt, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. Oeddech chi erioed wedi gweld un o ffilmiau Alfred Hitchcock? Mae'n siŵr bod nifer o chi wedi, falle wedi gweld y ffilm enwocaf i gyd, Psycho. I'n cofio oedd honno'n ffilm enwog pan o'n i'n ifanc. A cyfarwyddwr oedd Hitchcock wrth gwrs, nid actiwr, ond bydde fe'n actio am rai eiliadau yn ei ffilmiau hunan. Bydde fe'n neud cameo, yn cerdded mewn o un drws ac mas trwy'r llall. A herbyn heddi, ni'n edrych ar un nath cameo yn stori y croeshoeliad, sef Dismas. Pwy o Dismas byddech chi? Wel, fe oedd y troseddwr a groeshoeliwyd gyda Iesu. Dismas oedd enw'r llall. A Dismas oedd yr un nath amddiffyn Iesu. Fel glywon ni yn y darlleniad, oedd Dismas yn ei sport am ben Iesu ac yn dweud achub dy hun. Ac mae Dismas yn ei gyryddu, yn rhoi row iddo, ac yn dweud wrtho fe, wyt ti ofn Duw a ti o fewn munudau ei farw? I ni'n cael yn heiddiant, ond oedd Duw Iesu heb wneud dim o'i le. A mae Dismas yn dweud, Iesu, cofia fi pan ddoi i'r deyrnas. A mae Iesu'n ateb, yn wir rwy'n dweud wrthyd, heddiw byddai gyda mi ym Mharadwys. A mae yna rhywbeth rhyfedd fan hyn. Iesu, mae Dismas yn dweud. Yr unig un y gyfeirio at Iesu fel yna, fel Iesu. Pob man arall ni'n cael Iesu feistr, neu Mab Dafydd, neu Athro, neu Rabi. Yn y Pedair Efengyl, neb arall yn dweud Iesu. Dim hyd yn oed y disgyblion, oedd yn ei nabod e mor dda. Neb arall yn siarad mond y ewn ag e. Ac eto mae Dismas, y troseddwr, ar y groes, yn dweud yn hollol naturiol, Iesu. Hefyd mae Dismas yn y sgwrs fer hon yn sôn am y deyrnas. Cofia fi pan ddoi i'r deyrnas, mae'n dweud. Y deyrnas, teyrnas nefoedd, un o hanfodion y ffydd Gristnogol. Dismas yn sôn am y deyrnas. Beth yn y byd sy'n mynd ymlaen fan hyn felly? Mae'r troseddwr ar y groes yn y cameo bach yma yn siarad yn fwy ewn â Iesu na wnaeth neb arall erioed. Ac mae'n sôn am deyrnas nefoedd, un o hanfodion y ffydd Gristnogol. Hefyd mae'n gwybod fod Iesu wedi cael ei groeshoelio ar gam. Ni wnaeth hwn ddim o'i le, mae'n dweud. Beth yn y byd sy'n mynd ymlaen yma felly? Sut mae esbonio hyn? Mae nifer o arbenigwyr ar y Beibl yn credu mae rhai fod Dismas yn adnabod Iesu cyn hyn ac yn adnabod e yn eithaf da. Dywed yr esboniwr mawr Leslie Weatherhead fel hyn. Mae'n ymddangos yn sicr i mi fod Dismas nid yn unig wedi cwrdd â Iesu cyn hyn, ond ei fod yn ei adnabod yn eithaf da.
Mae'r modd maent yn siarad gyda'i gilydd yn awgrymu ei bod efallai yn gyfeillio yn ysgol. Yn sicr, roedd Dismas yn gwybod rhywbeth am Iesu ac am y pethau roedd wedi bod yn gwneud yn ei fywyd. Dismas yn adnabod Iesu, falle yn yr ysgol, ond yn sicr rhyw ffordd yn ei nabod yn dda. Nawr fe wnewn ni edrych yn agosach ar Dismas. Pwy oedd e? Fel o'n i'n dweud, mae'n cael ei ddisgrifio fel troseddwr. A dyna beth i ni wedi cael ein dysgu erioed, mae rhyw fath o leidir, rhyw peti criminal oedd e. Sawl gwaith i ni wedi clywed hynny fod 2 leidir wedi cael eu croesolio gyda Iesu, un yn naill ochr iddo. Ond mae'r gair sy'n cael ei ddefnyddio'n Groeg i ddisgrifio Dismas, nid lleidir mae'n golygu, ond chwyldroadwr gwleidyddol. Ffanatic gwleidyddol oedd e. Roedd e wedi cyflawni trais yn erbyn Rhufain, yn erbyn y gormeswyr. Roedd ei gariad dros ei wlad wedi wneud e'n ffanatic. Roedd e wedi mynd rhy bell ac wedi cyflawni trais. Byddai wedi clywed Iesu yn sôn am deyrnas nefoedd cyn hyn, i glywed amdano'n gwella'r cleifion a bod cannoedd yn siarad amdano, falle bod e bron ymunog e unwaith, ond wedi colli amynedd. Falle bod e'n amheisaeth ffordd Iesu, ffordd cariad, yn mynd i weithio. A mae Dismas yn troi at drais. Oedd e'n credu bod gobeith curo pŵer Rhufain drwy gariad. A mae Dismas eisiau Iesu ddechrau gwrthryfel. Mae'n gwybod os byddai Iesu'n codi ei fus bach mewn gwrthryfel, byddai 10,000 yn ei ddilyn yn syth. Ond mae Iesu'n gwybod byddai hyn yn arwain at lladdfa ac am ddial am genedlaethau. A mae'r llwybr ddau'n gwahanu. Aeth Iesu ar hyd ffordd heddwch ac aeth Dismas ar hyd ffordd trais. I ymosod ar y Rhufeiniaid, guerrilla tactics, ymosod yn y dirgel ac yn y tywyllwch. Ond nawr mae awdurdodau Rhufain wedi'i ddal a'i ddedfrydu i groeshoelio. Ymerodraeth Rhufain, yr ymerodraeth mwyaf pwerus a mwyaf trefnus a welwyd erioed. Yr ymerodraeth oedd wedi perfeithio y dull mwyaf creulon erioed i ladd neb, sef croeshoelio. A dyma nawr sy'n wynebu Dismas. A pwy sydd drws nesaf iddo ar y groes, mawr sy'n dod iddo, ond Iesu, yr un roedd e'n cofio'n iawn amdano. A'r foment honno, ar y groes, mae'n cael fflach o sylweddoliad. Mae'n cael moment Damascus. Mae Dismas yn sylwi, nad yw trais, lladd a chysineb byth yn mynd i ennill y dydd. Roedd wedi bod yn cynllunio chwyldro, ond y prynhawn hwnnw ar y groes, mae chwyldro llawer mwy yn digwydd yng nghalon Dismas. Efallai fod mwy o sgwrs wedi bod rhwng y ddau, mwy o eiriau. I ni byth yn gwybod, wnawn ni byth gwybod. Ond mae un peth yn sicr, mewn fflach nath Dismas sylwi, mae Iesu oedd yn iawn, a mae fe oedd yn anghywir. A mae Iesu'n dweud wrtho, heddiw byddi gyda mi ymaradwys. Ac yntau ar fi'n marw, mae Dismas yn deall bod lle iddo fe hyd yn oed yng nghanlluniau Duw. Nid drwy gweithredwr cyffredin oedd hwn felly, nid drwy common criminal oedd hwn. Roedd e'n adnabod Iesu, yn gwybod beth oedd Iesu eisiau gyflawni. Mae'n cyrryddu ei gyfaill am wneud sport yn ben Iesu ac yn beidio bod ofn Duw, a mae'n mynegu mae nid marwolaeth yw'r diwedd, ac mae'n gofyn i Iesu ei gofio. Yn wir, mae Leslie Weatherhead yn mynd mor bell a dweud y dylai gael ei le ymhlith arwyr mwyaf Cristnogaeth. Dywed fel hyn. Dylai yr eglwys anrydeddu Dismas. Ar y groes, y lle oedd yn gyfystyr â methiant a chywilydd a phoen, fe gredodd mewn teyrnas na ellir ei chiro gan farwolaeth. Ac mawr clod iddo, tra fod y disgyblion y dal yn cuddio, fe gredodd mae Iesu o'i frenin. Wel, dyna rhywbeth i chi feddwl amdano. Bod Dismas yn heiddi ei le gyda Pedr a Paul a Iago a Ioan a'r gweddill, fel un o arwyr mawr Cristnogaeth. Roedd angen atgyfodiad i ail danio ffydd y disgyblion, ond credodd Dismas ar y groes tra'n dioddef y farwolaeth mwyaf erchyll. Mae'n siŵr bod meddwl am Dismas fel hyn yn agoriad llygad i nifer. Rwy'n gwybod bod e wedi bod yn agoriad llygad i mi, wrth i fi ddarllen y dehongliad Leslie Weatherhead rai wythnosau nôl. Rwy fel chi wedi clywed yr hanesy'n yn hyn ganwaith o'r blaen, ond erioed wedi meddwl am y troseddwr ar y groes fel hyn o'r blaen.
A dyna beth mae'r esbonwyr mawr yn gallu wneud. Codi ni i lefel o weld pethau na fyddem byth wedi cyrraedd ein hunain. Wrth i fi agosau at y diwedd, be gallwn dweud am ddiw o edrych ar hanes Dismas heddi? Yn gyntaf, y diw y gallwn agosau ato. Mae Dismas yn siarad yn fwy iawn gyda Iesu na neb. Y diw y gallwn agosau ato, sy'n agosach atom na neb, ac sy'n adnabod ni well na ni'n adnabod ein hunain. Yn ail, mae angen i ni gael barchedig ofn at Duw. Ond nid oes arnat ofn Duw oedd geiriau Dismas i Gesmas. Ofn Duw sy'n dinistrio yr ego ac yn cadw ni yn wylaeth. Yn drydydd, mae Duw yn gallu achosi chwildro yn ein calonau ni. Digwyddodd chwildro yng nghalon Dismas y prynhawn hwnnw. Gall Duw gyflawni chwildro yng nghalonau ni gyd, ond i ni ganiatáu iddo i wneud hynny. Chwildro o'r tywyllwch i oleuni, o'r drwg i'r da, ac o farwolaeth i fywyd. Ac yn bedwerydd, ffordd heddwch a'r ffordd i drais yw'r unig ffordd. Dyna beth daeth i Dismas mewn fflach o sylweddoliad. A sylwi nad oedd casineb ond yn mynd i arwain at fwy o gasineb, a trais at fwy o drais. Ffordd cariad, ffordd heddwch, ffordd Iesu yw'r unig ffordd. Ond mae'n byd ni'n bell o sylweddoli hyn. A'r wythnosau diwethaf yma, mae Llywodraeth Prydain wedi cyhoeddi bod nhw'n mynd i wario mwy a mwy ar arfer niwclear. Mae angen i'n byd ni sylweddoli, cyn bod i'n rhy hwyr, mae ffordd heddwch yw'r unig ffordd. Ac yn bumed y Duw sy'n caru pob un. Roedd lle i Dismas hyd yn oed ym Maradwys. Fe a bawb, y gwrthryfelwr gwleidyddol. Yr un oedd yn cyfadde fi hunan bod yn heiddi ei gosb. Yr un oedd yn ystyried ei hunan tu hwnt i bob gobaith. Eto mae Iesu yn dweud wrtho, heddiw byddi gyda mi ym Mharadwys. Faint o bobl sydd ddim yn ceisio agosau at Duw heddi achos bod nhw'n credu bod nhw ddim digon da. Mae hanes Dismas yn dangos fod pob un yn ddigon da i Dduw. Bod y cariad tragwyddol yn ymestyn i bob un. Pa mor aml i ni'n cael pobl arall mas wrth Dduw? Pa mor aml i ni yn credu mae dim ond pobl fel ni sy'n ddigon da i Dduw? A pa mor aml i ni eisiau neb gwahanol i ni gyda ni pan yn addoli? Mae yna bennill Saesneg sy'n ei sport am ben yr agwedd hyn, ac mae'n mynd fel hyn. We are God's chosen few. All others will be damned. There is no room for you in heaven. We can't have heaven crammed. Ond bydd y nefoedd byth yn orlawn. Mae lle i Dismas yno, o lle i bob un o'n i yno. I orffen, mae yna le i ni gyd yng ngynlluniau Duw. Mae croeso i ni gyd ymuno yn ei waith. Gadewch i ni addunedi o'r newydd heddi, i wneud ein gorau dros Dduw. Gwneud ein gorau dros Iesu, yr un a groeshoeliwyd rhwng Dismas a Gesmas 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mwyn ei enw. Amen. I ni'n diolch i ti o Dduw am y diwrnod newydd yma. I ni'n diolch am y wyrth o fod yn fyw. Diolch i ti am bawb sy'n annwyl i ni, pawb sy'n dangos cariad ato ni, a pawb y gallwn ni ddangos cariad ati nhw. A ni'n diolch i ti am ein bendithion i gyd ar y diwrnod newydd yma. I ni'n gofyn i ti faddau yn beie ni i gyd. I ni'n gwybod bod ni'n llawn beie a gwendidau a ffailedau. Ond fel o ti'n maddau popeth i Dismas ar y groes, i ni'n credu bod ti o Dduw yn maddau popeth i ni, ac yn derbyn ni yn union fel ag yr un ni, yn beie a'n gwendidau a'n ffaileddau i gyd. I ni'n gweddio dros bawb sy'n mewn angen yn ein byd ni, gymaint o angen sy'n na, angen corfforol, meddyliol, ysbrydol, pobl yn dioddau o'r pethau yna i gyd. I ni'n gweddio dros bawb sy'n mewn angen y bore yma, ac yn gweddio y byddi di'n agos i ni gyd, ac y bydd y pawb yn gallu teimlo ti yn cerdded gyda ni y diwrnod newydd yma.
I ni'n gweithio am nerth i wynebu yr wythnos sydd i ddod. Bob wythnos i ni'n troi at y ti ac un o'r prif bethau ni'n gofyn amdano yw am nerth i wynebu yr wythnos sydd i ddod. Bydd gyda ni gyd ac ro'n nerth i ni un dydd ar y tro ac un awr ar y tro ac un funud ar y tro. A ni'n cyflwyno'n hunain o'r newydd i ti nawr. Yn cyflwyno'n hunain o'r newydd i ti yn enw Iesu. Yr enw sy'n dod â meddyliau o heddwch a chariad, a thrigaredd a maddeiant a phob daioni ni. A'r Iesu yn dysgodd pan yn gweddio i weddio fel hyn. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion fel y maddeuwn innau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti o'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.